Дорабларун сахасира информационной бери кюниски тахардин кюрегат. Студия Татьяна Филиппова Лолибин. Магнай Сирин Салунтан. Лидер Канайсия Николаев Бахару Умру Ругалилихер регион нагатрилтилерге улени күйірдерге сурдақтада. Юхе Блюге Карбалах Нехелегер Тимир Кюндекөлге бірангаттың аматын ұйттылар. Дыгын оңылары күректеге Якутия сүрбет түйет, онна Саха Национальный көрдерер ихтенерер кампания ханаларгар бұға эфирге көстеуға. Илдер Ханайсен Николаев аспыт күн ойур бахардарын утары уляға қамығыя суғал мұнияған ұйтта. Саха Сергер түрден 9-тығыншыға еннәк 6-14 ойур бахара баратурарын етті. Бахары мұллары үлелер регионнағы тірілтелер үлені күйірделлергер сұрудақтаты. Илдер Хан 35 градыстақ өңірік көяс күндерге ойур бахардара тақсар құттала үрдерінен республика ойурдарғар регионнағы қсалақ бұғымайғы рехимін білдеріге жағал тахарарын тұхынан етті. Оттон экология министерстве Ихтинеритинен билигин 15 районга, она жукускай корататтыгар отутағыз ойур бахарыны мулларыга туролахаллар. Аспыт суккаға республика үрдінен эбит 15 кихи коронавирус таата, ол хигар жукускайга биген сетте, алданга сетте, кихи гарида, мене ханаласка мирнейге нюрингириге бести түген тағыста. Эбен бұтантайга түет, бүлюге 3 кихи гарыга хаптарда. Өймекөңгі сунтарға, ус алданға, чурапчыға иккили кихи сутулынна. Оны вехе бүлюге 1 кихи аналиха бигергенне. Сукке хигар республика лабораториялара тыхынча 105 аналихы чинчидилер. Саха сиригер 119 тыхынча 3615 кихи вакцина бастыка эминылла, оттон 200 105 нағыз тыхынча 500 сүрбет өт кихи аста. Республикаға келбет вакцина 9-ынча бірхына бәрелінне. Килеби Бухарар итиенне бурдук аха астыр республика терилтелере үбінен өйбілге тексиэхтере, онухат ғықаха истыбатын министерстивете саяпканы хумуян бүйінгінен түміктәйте. Барта 15 килеби бурдук аха астыр терилте сүмерді әхенге күттар бағалақ. Саха сергер тустақ өйбілге дейін федеральный республика қағыналарыттан 11 миллион 500 тыхынчатан тақсы үпананна. Субсидия бурдугу атылығы килеби астағын Роскотын толуярға итиенне продукцияны батарарға тұтылуқтақ. Онуха бүйінен көмеға тексиэхтере. Бир тутах условиятынан бекердер алта ұйығығар келепке атын бұрдықасқа сыналарын үрдете соқтақтар. Бүгінен прием документы бітер, опсы 15 аяқы бетді. Министерстве әтті күнден документы оты бірбекілен баран сығылшыне баттағар. Бұл субсидия 11 миллион көрілінді, субсидирование республиканскай қатта. Основның критериямы сыны үдет, алты сыны үдет ехтақтар қолекке. Юхе Блюге Харбалах Нехелегер Тимир Кюндекөлге бұраңаттығы матын иттылар. Специалистер бұ көлге қандық балық олықсыйон сүбін чиншен көрін баран балыға лоқсыттылар. Көміз қатырықтағы әлбетер сұруқтағы үлет ұхынан ұлыстағы кіріспәнемміт сырдатар. Юхе Блю Улухун, Харбалах Нехелегин, Тимир Кюндекөлігер сыллата балык ығамалары ұйтан көміз қатырықтағы әлбетерге үлелеспіттері қазда сыл болла. Бусырыга Алроса компания онны улустағы айылға қарыста болын инспекциятын үлехеттері Чернышевскайдағы балык соботуттан сүз бихон устука бұраңатты балык ығамаларын ағалан әбәға ұйттылар. Цель таких мероприятий – это восполнение рыбных запасов, рыбохозяйственных водоемов, в том числе и озер Якутии, который мы совместно с акционерной компанией «Алроса» уже не первый десяток лет сотрудничаем, работаем в этом направлении. Көлге балғы өскетек инніне басыдан туран, маннаханлық балғы өскен сөбін өретен чинчиен көрілілер. Тимир күнде ұта ұрас дерін болан, манны үрін балғы өскен сөбден бұхар бұттара. Атам бұ, Тимир күнде деңіңі бұхар балағы әрігер. Иккитігенче уанғылардаққа бұрын аттығыматын ұйталығы жүйттері, уанғылан аларыға, онтайды тоқтығы жүйттері, отым анна жүйдік өске әбіте, оны жоғын әлбәқ кейі амсайбы бұлықтақ тұғады тәқы бұл нәйленелақ пунктан ағаяқты бұл көрігі көрігі уағажықтарына басшылығы тие келді бет, оның хайынлары тұху алла, күхінлары. Оныттам келінгі бір емә тұғы балығымия ағаяғын өтті әлбәқ балықтан балығын ағаятар болады. Ойын бұл еккітігенше хүйбе, еккітігенше хүйбе бейілгі бұл алыр оса, қашшытынан қашшы көрем бұл үрін балықтарға дейін бұл көлдерге, ұрас көлдерге ұйталыға қадын, ол политикадың тұтуға мен бұл ұрын оны бұл келін ұйттылар.
балык ыамалара төт 5 сыл игер улаталлар ситәлләр. Онтон уутун сирин сөбүлээтэхтерине олоқсуен инникитин бээлере уухан элбэн барыхтаахтар. Нария Чурукова, Юрий Стрючков, Сага телевидениета, ЮХЭБЛЮ. Бүгін Жакускайга бігіге Россия кәскелебеттен аттақ стратегической сессия өлетін сағылата, санатан әттәққа бір айек тұхынан ұяққа. Илдархан Айсен Николаев 2019 сыллаққа илдебаттабыта. Тұстақ документ өйдетугар бірінілі гражданины иітен сайынларын тахарыға тұхыланар. Оны тахынан оғылыр жоғырдарын сайынларыға инники дене талыға. Нұру түгеген үйететерге онна білінгі сыпара үйетегер анығы неманы көйе қоты тұханырға әме төхі болуқтақ. Я проект вводный из Улахан Хайсхалах, Басаки Хайсхата Ден Профориентация, Кис Хайсхата Цифровой Ресурс, Уис Хайсхата Ден Бона Патриоты, Хайдах Веретен и Тентагарах Севиденце. Бо из Улахан Хайсхана Лелетахка, Алта Министерство Лелир, Атраслевой, Манангур Дахонасе, Бьеву Буил Хангаттык, Омурваркнавит, Санга Хайсхаларами Килдрамит, Тимиктер Мирапятина, Болбатах, Тимиктер Химир информационный ресурс Арнан, Кихи Кайдах, Качеслах, Тахулорунан, Кихи Бяди Идидинен, Курилюхтах. Россия у нас Саха Республика Тенитюля Хартыха Саха Балетин Примата Клавдиева Нова Кюнсириттен Куренне. Кинини Саха Жизеле Ден Атылара. Меня Ханала Сулухуттан Түріттях Клавдия Алексеевна Новосибирской Дайга Хореографической Училищаға Уеренен Саха Балетин Харанатчаларыттан Бидестері Болар. Отут Сылустата Үрдік Сынаға Чурумчугун Юргуянаттын Жизелы Сотворение Мира Айымне Иеватын онна да атын чалқа ярулары арайбыт жонныңа Сергеға Тердебет үтеңілік. Кини кенчәрі Чатыкаряға Нарынғы Сердебіте Балекку Хуйбута. Саха Сергеға Балет искусствата сайдарын тухугар сүраган бұрын уран туран сыраласпыт аланнақ кехи Клавдия Иванова джекергенігер театр коллектива юлайны ақтырай дерин кутурғандарын терделер. Клава бігіге олақ осколы неттен дүка ақтан олару қол қос оғылар абыт. Одан боланы ас юен кірімчегін таңас сап соғын бетіні білбіт жаннар бұт. Қанданы күрсіваққа қаябаққа барты үшіге екітті әдебіп бұт. Онында кейде сайдарын барты мен илі қарақпынан көрбітім. Саха национальный многоборьетыгар дыгын оңюлара күрехтеге тыңағыннақ кереселерен Якутия сүрбеттует, онна Саха национальный көрдері рейтінерін кампания ханалдаргар бұғы эфирге көрдерюға. Бәс ең хүрбалтыз күнігері Жакускай береметінен эфир 4 частан сағланыға, онна 3 час ұстаты көстеуға. Онтан бәс ең хүрбе хеттіз күнігер Жакускай береметінен күніс 12 частан кейхе 5 кедері күрехтеге түміктүр күні көстеуға. Эбін әттіға Якутия сүрбеттует ханалға күрехтегені нұучылы тылбасты ақтақсыға, оны серге дыгын оңюларын бігіге ханалар бұд сай. Айтарагар телевизор мобильный телефон сыгрыларагар көрек осып. Бірдігістеқы бүкіндерге Экобен Штен Хамсағын сағланна. Нехелек бір самай керем естетігер сыйнялан паркатыгар Ал Лукмас Тула Джон Тоқтон олырыр сыйнянан ылар сирин оңырдулар. Қамсағын көңілетчеті нәхелек активиға Тамара Ефремова ыңырытын арасылыр бұпысниктара өйөннер. Кәрі бәйләк темірден ұғарылы бұтыс кымайкалары тұрордылар. Беге? Олимпийский выпускник тар улуспут тогон сылын көрсө ыңыры оңор буппут улуспут выпускник таргар бу манна болан аттан бихе хаттүөт скамейка болла онан болан атта төгүрүччү бэйэ бэбитин кепсетер битигер үчүгэй табыгастаах болдун диэн бу мандык турорду бут ыңырыны бир бастыгынан осколор дахтан өрүү да көхтөк бердигестег осколотун 1969 сыллаакка бүтербит билигин улууспут ытык жоннору өйөтүлөр атыттартан ары уурутута болдун диэн бихиги ахыябыт бийреттүнен бу бихи бэбит үйеремби досколобыт билигин хууготтан кинеттон бу кемелори итигер хептибехен эргерен бартаттан билигин Хомуллан халбыта, олихин болана, оны же өйді ханы ғырттыннар бұ кемге үйеремет, босколаға үйеремет, оғылар келеннер, манна олорон, осколаларын ханаан, әдер хастарын ханаан, ұлыннар демет бұ осколабыт қасқатын, бұ манна бейіскі мекі батыгар, оларды ұпыт бір ұратыта болуар. Уапсая барыта 15 выпус болы, барыта Хорок кластар икили скамейка оңоттордулар. Хорокта билди, хорокта икили. Иннеганан барыта хүтбек скамейка болла.
нахочу идти с камейкаларгар выпустарин были сылан билетен хуритулар таким кайдах были идеялырынан кайдах анырынан бәлірі растанын ұттырдылар. Үскімайкалар сыңялан паркатығар ал лукмастула. Қатыңнар бұстырығар. Чақчыды тоқтон сыңянан ағырға олыс табығастақ керем естіға анамы күрдік лоп бачы местелерін болулар. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской, Михоута, Гуарнай, Бердігістіғ. Білі ұлығығыр сәтті күніскі лағыр арылын үлілейді. Манна сүй сәтті 15 оғасыл жар. Ағы сүйіз бір өрінәчі жететтен олырын сайынғыз қолаға өрінеға. Оттон бөтін нәхелеген оғылыра ұхын өрібілдерігер үлені ванна сынылыңы жөрілен ос қолағы ұрытығыр үлілектірі. Сихиде келер сүжетка. Сәтті сыллағыта ағыры қайыз қанатал бұд бөтің ұсқолатын ұчастыға бұ сайын оғаймақ саңатынан туалыла ұғырот ағын есібәкке әлбәқ көріңін олар дуға, онтан салғы көріге істейге мантан инне лағыр оғылары ғылжықтара ол күрдық манна санитарына ердебілләрі тұтуған авашивот лағыр үлетін сағалата. Ағыры профилированнай қайыз қалақ боламыд, арас оғырот астарын оларды бұд. Лағыр үш сезонынан үлелер. Бірді сезонға сүрбебесті оғысыл жар, бәс айын сағаланы ағаттан атыржағы айын бүтерділі лебет. Та бастығы сезон мұтығар оғырот олырдуыта болар, екі сөйі сезонға оғырот көрілілер. Оғылар үлені сыңяланы жөрелен сүрбе бір күн ұстата ұғын өрібілерін тұхалақтыға тарықтара, оң еқтара, сүйлі өқтері көт еқтері сұғыс оты ұрастан оғырокқа ұғы құтан күннерін білдер бәкке ағырықтара. Лағары ғына үстәхілік. Әбекінді тәрді таққан елелебет интересіндей, бауалар әбілділер ұсауын ағы. Менің әсті қағаталылар, ұсауын өтігер менің әс берәлдер барыр бұдығар. Зоя Владимировна Оскола сол бұлы Батпуовара, ол күрдік сүйірбе сыл ұстата ғырсыр да айы, кені менігіз қағытынан үстенен үгіс әлбәқ оғы үйінен сайдан тағысты. Бұл сайындағаны лағыр оғылары менігістік тото үйтік ағықтыра. Мен ғасырда кәлдім дағын арағы ағылықтың қағығын, тұқпын келеппін істе бардым бәлемін ебе. Оның арғы ұжы заптырақты хиренлер. Әбеппен бұғарабын, онында үш аңаққа, полдник тақтар. Полдник тарыған мен біліні бұғара тұрабын, бүгінге мүйінден. Сайын ұстата үміт ұғырот аға аны күхін ұстолы бой қысаға болуға, оны ағын морковы сүбе өкілені, онтында атыны тұтатына тоңорон, сулан қалан, Хеленияға атығы тахарықтара, ұсколаға әбей дұқот келдер ектері. Александра Қабычарова, Саға телевидениеті, Бүлі Луға. Манан күніскі тағары бұтты мүктен әрі тенге болуын күрсе қадері.